A hmasa bik ah Bawipa cungah ka lawm. Hika hmun ah hin lam a ka hruai ni zan zong a Khrihfabu hruainak kong ah training kan tuah khawh i tuchun zong amah bia phuang kho ding lam a ka hruai caah a hmasa bik te ah Bawipa cungah ka lawm. Cun Khrihfabu hruaitu a hlei tein ka u le simi pastor te pahnih cung zong ka lawm ṭuan ṭi hawi dang vialte cung zong ka lawm tuk hringhran. Nan Khrihfabu hi a hnu deuh phanmi cu nan thei tuk lai lo i kannih pawl hi tuan deuh phanmi kan si tikah hika i pastor te kan u le dang pawl hi hmunkhat te ah CBC lio ah khan naih tein a rak ummi kan si. Nan mino atu kawikap nih van chim bang khan anmah hrawnghrang deuh pawl hi nan mino ka theihmi le ka komhmi ka hawile pawl hi an tam ngai i Dallas ah hin ṭachan te a ka aumi hi minung pali panga an um i ka far le pathum Azu Ali Sila nih khin an ka auh. Ca a biak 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 len hin a ka auh. A pangan ah a ka aumi cu Joseph hi si. Joseph nih hin ṭachan te a ka ti ve. Khoi chim duhmi cu khi kan nau le kan khi hmunkhat te caan saupi ummi kan si tikah khan an Khrihfabu ka rat tik zongah hin saupi a ka thei cangmi cun nan ka theih ko lai sin a hnu deuh phanmi caah khan mithar ka si lo ti kha ka van chim duhnak te kha a si. Nizan zong ah training kan tuah i tlamtling tein kan lim i Pathian nih a kan umpi ko tiah ka ruah i a ngaitu lei cu ka thei lo sinain a chimtu lei kam ah cun lunghmui ngai ngai Pathian nih a kan umpi hrimhrim tiah ka zumh caah a hmasa bik te ah Pathian cungah ka lawm ko ti te zong kha van chim chap ka van duh. A kaimi vialte na cung zongah kan i lawm. A kaimi cu ti ti ka van in zoh hna ka van in theih khawh hna sinain a kai lomi nan si si ahcun hodah hruaitu nan si ti kha kan hngal hna lo. Tuchun thawngṭha ka chim hnga dingmi hi hruaitu lei, hruainak lei he aa pehtlai deuhmi si lai. A ruang cu tutan nan Khrihfabu ka ratnak pi zong cu hruaitu focus deuh si ca khan nin chun ka thawngṭha zong hi Khrihfabu hruainak si pek ah chungkhur khar lei hruainak si pek ah ram le miphun ca hruainak si pek ah khan kha pawl kha telh khawh ka van i zuam lai. A tlangtar ka duhmi hi zultu 11 ti a si. Bawi Jesuh Khrih nih zultu 12 a thim hna nan zultu 11 ti tuchun ah hin i ruah hna usih ti ka duh. Bible ca ka thimmi hi mah Thai dal 20 le dal riatnak a si lai i relnak 16 le 17 kha ka van rel lai. Nan Bible ca van i kau cio u law mah Thai dal 20 le dal riatnak relnak 16 le 17. A zultu pahlei khat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimhmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thar tein thlua kan chuahpiak ko seh. Thla kan vun cam ta hna lai. Dawtu Pathian nangmah dawtnak thawngin nangmah an bia khomi, an thangṭhat khomi kan si khawh a si caah a hmasa bik te ah nunnak damnak, nangmah biak duhnak lungthin a kan petu na cungah kan i lawm na min thiang thangṭhat si ko seh. Atu zongah hin na biathiang kan i hrawm ṭhan cang lai. Na biathiang kan i hrawm tikah Bawipa nangmah nih chimpi kan herh ko, nangmah nih ngaihpi kan herh ko. Na biakinn thiang chungah hin siseh, kanmah le kan ngaihnak hmun cio te na thiang thlarau in kan telpi law, pumpak cio kan lungthin chung hrimhrim ah rian run ṭuan ṭhan law, chimh na kan duhmi, ruah na kan duhmi, kan nunnak ah hlonhter na kan duhmi, kan nunnak ah ṭheh na duhmi, kan nunnak ah remh na kan duhmi, thazaang pek na kan duhmi vialte hi kanmah le kan herhnak zawn cio te ah na thiang thlarau in na bia hi thlua kan chuahpiak ko sawh tiah Jesuh min lawng bochan lunglawm tein thla kan cam kan biakmi Bawipa le kan Pathian. Amen. Judah Iscariot na si sual maw tihin ka thawngṭha thawk ka duh. Bawi Jesuh Khrih nih hin zultu tampi a rak ngeih. Zultu 12 tiah kan timi a thimmi a si nain Bawi Jesuh Khrih a zultu, Bawi Jesuh Khrih hi heh chetlam a zultu minung a tampi, a zaza a thongthong in an rak um. Mah cu minung tampi lakah cun minung 12 te hi a rak i thim hna. Amah rianṭuantu bak ah a rak i thim hna, a rak i thim hna zongah hin zan khuadei te thla a cam hmasa i a zultu 12 i a rak thim hna. Bawipa nih a zultu hruaitu a thim hna tikah zeitluk in dah aa biatak ti si ahcun zan khuadei te a pa sinah thla a cam i cuticun hruaitu minung 12 a rak thim hna. Amah bak te nih a va kal hnawh a va kal hnawh kha nang na ka zul lai kha nang na ka zul lai ti a va ti duahmah hna i minung pahlei nih amah nih a duh bakmi hna amah nih aa bochan bakmi hna amah nih a zumh bakmi hna minung 12 kha Bawi Jesuh Khrih nih a vai thim hna. Tuchun ah hin innchungkhar khar hruaitu ah innchungkhar khar zohtu ah tiah Bawipa nih aa thimmi nulepa le ule le nan um hrimhrim lai. Bawipa nih a Khrihfabu a simi hruaitu dingah an thimmi hna minung tampi nan um. Khrihfabu caah siseh, chungkhar caah siseh, ram le miphun caah siseh, Bawipa nih thimmi te hi a kan ngeih i cu a kan thim tikah cun Bawipa nih amah te nih a duhmi te, a kan bochanmi, a kan zumhmi kha thimmi lawng te kan si. Kolos chungah dal khatnak relnak 18nak ah kan hmuhmi cu Khrih cu a pum a simi Khrihfabu lu kha a si tiah a ti. Bawi Jesuh Khrih hi a lu a si. Hi Khrihfabu kan Khrihfabu cio hi Bawi Jesuh Khrih i a pum a si. Mah cu Bawi Jesuh Khrih pum hruaitu dingah cun Bawipa nih an thimmi hna hruaitu nan um hna. Bawi Jesuh Khrih nih zultu 12 a thim hna tikah aa biatak tuk zan khuadei thla cam ka timi kha zeitluk in dah hruaitu biapit ti hi Bawipa nih a fian ve caah zan khuadei thla a cammi cu ve bantuk cun nanmah hna hi amah rianṭuantu ah Khrihfabu hruaitu ah chungkhar hruaitu miphun le ram hruaitu ah hruai a thim nan si tikah hin Bawipa nih fawi tein zaang tein an thim hrimhrim hna lo. Bawi Jesuh Khrih nih minung 12 a thim hna i minung 12 in a rianṭuan hram a thawk nain a rian a van lim i vancung khua a kai ahcun minung 11 lawng an tang. 12 a thim hna i minung 11 lawng an tang. Zei ruangah kan ti si ahcun Judas Iscariot nih a purtak hna. Judas Iscariot nih a tluktak hna. Jesuh nih minung thong tampi lakah Judas Iscariot thengte kha a rak i thim i a duh ruangah si, a bochan ruangah si, a zumh ruangah si, Bawipa Jesuh Khrih nih cu pa cu a rak i thim. Nan innchungkhar kha hruaitu si dingah hin Bawipa nih aan thim vemi hna nan um. Khrihfabu ah hruaitu si dingah Bawipa nih a rianṭuantu awkah aan thimmi hna nan um. Mah cucu nihin chun ah hin zeidah nan lawh ve? Bawipa nih a thimmi hna 12 chungah 11 bantuk maw nan si? Judas Iskariot bantuk dah nan si ti hi biahalnak van chap ka duh. Mahthai nih zeitindah a ti ti kan van zoh tuah lai. Mahthai chungah kan hmuhmi cu zei ruangah dah Judas Iskariot nih hin Bawipa Jesuh Khrih hi a leirawi? Bawipa Jesuh Khrih hi zei ruangah dah Judas Iskariot nih a betray? Bible ca nih Mahthai nih hin cun zei ruangah ti hi a ṭial lo. Why did Jesus Iscariot betray Jesus timi hi Mahthai chungah cun kan hmu lo. Sinain a dang Bible ca khan um i cu Bible ca pawl zoh chih cun Bible thiamsang pawl nih an chimmi tlawmpal te ka van chim lai i Barton timi le a hawi hna le nih an timi cu Judas Iscariot nih Bawi Jesuh Khrih a leirawinak cu phaisa a duh tuk ruangah a si ti si. Swindoll timi pa nih a timi cu zei ruang dah a leirawi kan ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih hin kha lio i a uktu hna Rom cozah pawl kha a doh hna lai, amah hi siangpahrang ah a cang lai ti kha a rak hngah nain a thih lai a von naih cang tikah kha a rak ruah ning khan thil Bawi Jesuh Khrih nih a kalpi ti lo tikah a duh ning in thil a kal ti lo i cu ruangah cun Bawi Jesuh Khrih kha a rak leirawi a ti. Barclay nih cun Bawi Jesuh Khrih thah kha a duhmi cu a si lem lo ti sinain von tlai hna seh law cawlcang seh law Bawi Jesuh Khrih Pathian a sinak ṭhawnnak kha von chuah seh ti ruangah khan Bawipa kha a rak leirawi a ti. Worsby timi pa nih cun Pathian a plan hrimhrim ah a rak leirawimi kha aa tel tiah a ti. Bible ca chungah Johan chungah kan hmuhmi cu Johan 33 le Johan 6 chungah kan hmuhmi cu Judas Iskariot nih zei ruangah dah Bawi Jesuh Khrih hi a rak leirawi kan ti si ahcun ti Judas Iskariot chungah khuachia nih Jesuh rawinak ruahnak a chia ee tiah a ti. Judas Iskariot kha khuachia nih a lungthin chungah rian ṭuan, a lungthin kha khuachia nih a uk caah Bawi Jesuh Khrih kha a leirawi a zuar. Johan chung ṭhiamṭhiam ah kan hmuhmi cu a fak ngai. Judas Iskariot cu zum lotu a si tiah a ti. Minung pahlei khat hna bantuk te khan Judas Iskariot zong cu Bawipa nih aa thimmi a si ko nain Johan paruk 64 ahcun Judas Iskariot cu zum lotu a si. Judas Iscariot was unbeliever. Zum lotu a si tiah a ti. Siahcun tuchun ah chungkhar ah siseh, Khrihfabu ah siseh, ram le miphun ca zongah Bawipa nih hruaitu ah aa thimmi hna zeidah na lawh ve ti hi van hal ṭhan ka van in duh hna. Leirawi tiah kan timi hi leirawi tiah kan timi a sullam te ka van chim lai i a Dr. Bawi Hu nih a dictionary chungah leirawi tiah timi hi the definition of betrayal tiah kan ti. Ral sin ah va zuar thlai va rawl phiar kha leirawi cu a si ti. Ral sin ah amah va chanh kha leirawi phunkhat cu aa tel a ti. A dang leirawi phunkhat a si rihmi cu zumh awk tlak loin um kha leirawi pakhat a si ti. A dang leirawi phunkhat a sullam cu biakam i let kha leirawi timi ah khan aa tel e tiah a ti. Bawipa nih hruaitu aa thimmi hna tuchun ah hin Bawipa Jesuh Khrih nih an zumh hna i Bawipa Jesuh Khrih a rian thiang ṭuan awkah an thim hna. Mino nan si ah, upa nan si ah, nubu nan si ah, inem nan si ah, building nan si ah, a phunphun in Pathian nih an thim an thim hna i Bawipa rian nan ṭuannak ah hin zumh awk tlak in nan rak ṭuan lo si ahcun Bawipa leirawitu bak nan si ve. Bawipa nih an zumh hna, an bochan hna, an thim hna nain pastor te nih thla an in campiak hna i Bawipa rianṭuan ah kaa thawh ko lai ti hika hmun in nan dir i Bawipa hmai le mipi hmai ah bia nan kammi kha rian ṭha te nan ṭuan ti lo tikah nan rian kha nan kaltak i Bawipa rian kha nan kaltak i nanmah duhherhnak, nanmah nuamhnak, nanmah siaremnak ah nan um cang cun mah kha kha biakam let kan timi cu si, leirawi cu si. Bawi Jesuh Khrih kha a ral sinah na lem nan nan zuar men lai lo nain leirawi tiah kan timi cu mah kha bak a si. Zei ruangah dah nan leirawi ti hi ruah a haumi a si. Nu le va hna chungkhar nan rak dirh tikah Bawipa nih na nupi aan pek, Bawipa nih na pasal aan pek i chungkhar aan petu kha Bawipa a si. Pathian hmai, chungkhar an dirhpiaktu Pathian hmai le mipi hmai le pastor te hmai ah bia nan rak i kam i kan thih hlan lo kan i daw lai. Kan thih hlan lo kan fawi ah siseh, kan har ah siseh, hmunkhat te ah dawtnak te khua kan sa ṭi lai tiah bia nan i kammi kha tuchun caan ah vun i check ṭhan u law vale hna nan biakamnak a philh cangmi nan um sual maw? Nan philh si si ahcun Bawipa sinah bia nan rak kammi biakam let cu a si mah cucu Bawipa leirawi timi cu a si. Nupi le hna ka vapa hi ka thih hlan lo ka zawt ah siseh ka fa ah siseh ka har ah siseh tha tein ka zoh ko lai tiah na rak i kammi bia kha nan pa zong zeihmanh a rel huaha ti loin nan pa zong tha tein zohkhenh ti lo na um si ahcun biakam let cu a si leirawi tiah kan timi cu a si. Khrihfabu hruaitu hna Efesa 4:12 chungah kan hmuhmi cu Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a timh hna a ti. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fon dih lai, nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a sining taktak zong kha kan phan ve lai tiah a ti. Cathiang kan theihmi Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh. Bawipa nih rian an fialmi hna hi hi Khrihfabu hmailei ah a kalpitu ding hi nan si. Hi Khrihfabu a ṭhanchonak hnga ca dingah hi Khrihfabu hi zungzal nunnak rianṭuan ca dingah a ummi a si. Cu rianṭuan awkah cun Bawipa nih a thimmi hna nan si. Bawipa nih velngeih lawnglawng ah hi bantuk hruaitu hi si khawh a si. Mah nih va sok khawh si lo, mah nih va tenh len khawh si lo. Bawipa nih thim lawnglawng ah hi pawl rian hi ṭuan khawhmi a si. Bawipa vel thawngin Khrihfa upa nan si, mission upa nan si, nubu upa nan si, praise and worship hruaitu nan si, mino upa nan si, a dang zong nan um len rih lai. Bawipa thawng lawnglawng in cu pawl rian cu ṭuan khawh a si. Bawipa nih an thim hna i Khrihfabu nih hna an in tlakpi hna i kha hi rian te kan in khinh ko hi ti an rak ti i Bawipa hmai le mipi hmai ah thla an rak in campiak hna i nan dirmi kha Bawipa hmai le mipi hmai ah bia i kam cu a si. Tuchun caan ah minung pazat dah a tang? Tuchun caan ah nan rak i thim rin tuchun caan ah hruaitu minung zeizat dah active rihmi nan si? Minung zeizat nih dah nan biakam nan let cang i minung zeizat nih dah nunnak an petu hna, zungzal nunnak an petu hna, thluachuah an petu hna Bawipa Pathian kha minung zeizat nih dah nan leirawi cang? Nan number ka hngal lo. Nizan i training kan kai ning sia khan cun hnar cheu hrawng nih cun Bawipa hi kaltak dawh nan si. Nizan i training kai ning lawng kha cu ka hngalhmi si ca ma kha cu a hmaan lai lo nain nizan sining lawng kha kan zoh si ahcun ECBC Khrihfabu Bawipa nih a thimi hruaitu minung 60 hrawng nan um i minung 60 hrawng ah 30 hrawng nih cun Bawipa nan leirawi cang. Hodah hruaitu dang nan si ti kan hngal hna lo nain Bawipa a leirawimi nan um hrimhrim ti hi theih khawh a si. A ruang cu nanmah lawng hin nan rak si lo. Kanmah Khrihfabu cio zong khi Bawipa sinah bia kan i kam ko, Bawipa sinah kan ti khawh tawk te kan ṭuan lai te kan ti ko nain Bawipa rianṭuan ah a daithlangmi, aa pumpe ti lomi, Bawipa a leirawimi hi kan tam ngaingai cio ko. A cheukhat cu nan min cu cazin ah um rih ko. Khrihfa upa cazin ah minung 16 nan si nan min te cu aa ṭial ve rih ko nain nan min lawng aa ṭial cang nain nan rianṭuannak ah Bawipa a rian nan ṭuannak ah nan nehnang um ti lo. Meeting ah nan um ti lo. Pathian biaknak hmun ah nan ra ti lo, ṭuan caan a cu i nan chuak ti lo i nan min men te kha ca tlap cungah aa ṭial i nan thazaang, nan ruahnak, nan lungthin vialte a um ti lo cucu Bawipa leirawi cu a si. A rak in thim hna tikah Bawipa nih ka rian thiang ṭuan ve hna seh ti aan zaangfah hna, aan thim hna i a rian thiang te aan hrawmh hna i biapi ngai in a rak ruah i ruahchannak nganpi a rak ngeih. Hi fapa ka fanu cu ka thim lai i hi Khrihfabu ṭhanchonak ca hin a ṭuan ko lai tiah Bawipa nih aan zumh i aan duh i aan bochan i aan thim nan tuchun caan ah cun na min te lawng tang cang. Cu ngaihchia ngai si ka ti. Kan a kan zumhnak vialte kha pingpalo ah khin kan chiah dih i Bawipa zong hi kei cu a ngaihchia ko lai tiah ka zumh ko. Va dam lo ah khin cun phundang si sinain a kan zumh i a kan bochan a kan thim ve mi nih kan tuan lo tikah kan tuan lo tikah Bawipa kan deuh bak si. Bawipa kha ka si khawh chung ka tuan ve ko lai tiah kan timi kha nihin ni chun caan ah cun kan leirawi, kan biakam kan let diam. A cheu cu nan ṭuan ko, nan ṭuan ko ti zongah khin nizan i kan chim bang kan ṭuan pah ko, kan ṭuan luklak ko. A chel caan ah kan lungthawh caan le kan i manh cang hin duak te kan va chuak ta i asinain kan lungthin chung zongah Bawipa rian kha um ti lo. Kan ruahnak zongah Bawipa rian kha um ti lo. Kan cawlcangh tik zongah khin lenglei mi hna nih Khrihfa upa si ve ṭung i mission upa si ve ṭung i i tel lo cu ti an ka ti sual lai tiah Bawipa kong he pakhat mah sai ti lo mi nih cu ti cu an ka hmuh sual lai ti ruangah khin Pathian rian a ṭuanmi Bawipa nih aa thimmi hruaitu nan um hrimhrim ko lai. Bawipa leirawi tiah kan timi cu mah cu bak cu a si. Ni bakam na let cang, Bawipa kha na leirawi cang tinak a si. Cunak zong in a zual deuh rua te ka ruahmi cu Bawi Jesuh Khrih kha nan rak cohlan i tipil nan rak in lio kha nan van thei ti maw dek? Kei hi Zokhua tipil ka rak ing i March April hrawng khin inn leng bak ah khuasik lak bak ah tiki kin an rak ka pilh i a rak kih ning hi tu tiang zong ka philh lo. Cu lio zong ah ka chimmi nanmah cio zong nih mino zong nan i tel men lai ti a pil cangmi nan si nan chim laimi cu Bawipa Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka khamhtu tiah na cohlang maw tiah pastor te nih hal si ka cohlang tiah a timi lawnglawng khi tipilnak pek a si. Mah cu lio i nan rak chimmi Bawipa cu ka Bawipa le ka khamhtu ah ka cohlan ko tiah nan timi kha minung cheukhat cu mah cu biakamnak kha nan let ve. Zeitin dah nan let kan ti si ahcun Khrihfabu chung i hruainak ah tukum cu i tel ve ko law hika zawn te hin tiah ti len zongah kei cu um ko seh tiah a ti zungzalmi a el zungzalmi nan um hrimhrim lai ti ka zumh. Hodah nan si kan hngal lo nain cu bantuk cu Bawipa Jesuh Khrih leirawi hmanh ah a pin ngaingaimi si ti ka ka si khawh chung te ka ṭuan ve ko lai ka zuam ve ko lai ti zong si lo el rumro i khong ton in el a hmangmi Pathian leirawi te kan timi kaltak kan timi cu cu zong ca a tel ve hrimhrim. Bawipa ka Bawipa le ka khamhtu ka cohlan ko tiah nan rak timi kha a sining ahcun kan Bawipa nih a kan fialmi kha kan ti khawh zongah ti khawh lo zong va ṭuan khi Bawipa ti kan timi a sullam cu si cu. Kan thiamnak nih a tlinh lo zongah, kan theihhngalhnak nih a tlinh lo zongah, kan ngandamnak nih a tlinh lo zong Bawipa nih a kan fial ahcun Bawipa um ko seh ti khi a ngah lo. Bawipa ti kan ti cang hnu cun kan huam zong huam lo zong kan thiam zong thiam lo zong ṭuan kha a si. Minung zeimawzat cu Bawipa nih fial len zongah khawng tur hin um i zeiti ti le phawh len zongah phawh khawh lomi pawl nan um i next i thim ṭhannak tikah Bawipa nih caan ṭha in pe ṭhan hram hna seh. Hodah nan si kan hngal hna lo, nan um hrimhrim lai. Next thim ṭhan tikah Bawipa nih kha ka fanu ka fapa hika zawn hmun te hin ka rian thiang ṭuan ve tuah law ti an ti sual tik si ahcun vel an ngeihnak te kha nihin ni chun i thawngṭha ka chimmi te hi kha tik caan zong khan Bawipa nih in theihter ṭhan te seh law ka si khawh chung te kha zum ve ko tuah le Bawipa tiah a timi si hram te cu lo ahcun na thih hlan lo Bawipa leirawimi si ding hi duh ding hrimhrim a si lo ti zong hi van nolh chap ka van duhmi a si. Ram le miphun ca zongah hruaitu dingah hin Bawipa nih a thimmi kan um. Tu cu dothlen lio a si tikah a cheukhat cu meithal aa tlaihmi zong an um ko lai, a cheukhat cu fan a kawlmi zong um ko lai, a cheukhat cu thazaang peknak lei in Bawipa nih ti khawhnak a pekmi zong an um ve ko lai. Kanmah le kan ti khawhnak zawn cio te hi a dang i nai CND ah khan a rami cu nan hngalh lai speech pek an ka fial i speech kha minute pakul te ka va pe ve. Ama cu ahcun speech pek dih khan paihnak kha um kaw paih hna khan hi bawi peng pa hna hi biatak te a kan tlangtlatu kha si kaw nizan zong cu hmai thu a van dir paoh khan lau phun in a ka paihter lau hi ti hrawng khin ka lai ka nizan zong kha kan i capo len cang i mah kha khan biachim an ka fial i ai si lo cu kan rian cio pei si cu tiah ka ti i bia kha ka chim i laksawng kan in pek lai tiah an ka ti ai laksawng cu um ko seh hau le cu kan rian cio si hi bantuk hi tiah ka ti hna silo a dang pawl kan sawm hna i phaisa a dih mi na atu ban ci hika lei si ca air ticket man zong zeihmanh a dih lo tlawmpal te kan in pek lai tiah an ka ti el awk cu ṭha lah ko e tiah ka hei ti hna an ka pek i mah cu an ka pekmi cu khua ka ruah tikah Phaisa an ka pekmi hi hmannak ding a tam lengluang ko. Cauk zong cawk khawh si ko. Ka fale ca zong muṭhai zong cawk khawh si ko. Thawi zong cawk khawh si ko. Sinan khua ka ruah tikah Bawipa nih kei a ka fialmi hi ka miphun le ka ram caah a ka fial vemi hi mi dang thazaang va pek atu bantuk biachim khawhmi te Bawipa nih caan ṭha a ka pekmi hmanh a sunglawi laksawng hi fangkhat hnih te si zongah i lak hi cu a si kho bak lai lo ti hi ka lungthin chungah kan in pek lai an ka ti ka te hin a um ve. Bibik nu kha ka chawnh i kha laksawng an ka pek te lai i na ka chap piak te lai tiah ka ti. An in pe cang maw ti ti pe hlah pek lomi cu maw na chim tiah ka ti. O kan in pek te lai tiah an ka ti ko tiah ka ti. Zeizat tiah a ka thei ve lo tiah ka ti. Ahcun an van an van ka kuat te zel in Kha hi zat hi an ka pek i option pathum um. Pakhatnak cu Thantlang hi biatak tein an cawlcangh lio si caah Thantlang lei kan bawmh hna lai. Pahnihnak cu Hakha lei le Thantlang lei te kan ṭhen lai. A pathumnak cu thlanglei Laitlang pawl kan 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 u le kan nau pawl zong hi hmunkhat te ah kan ṭang ko ti hngalhnak hrim ah hin kan cheuh bauh hna lai te ti. An in kuatmi hna tlawm tuk seh la ta te ah zeiti si zong ah na ka chap piak ahcun vai fangkhat hnih te si zong ah ṭhahnem ko lai tiah ka ti. Mah cucun a biknu ka lawm bak si tiah ka ti. Ziah kan chap piak lai te zong ka ti rih ṭung lo tiah ka ti. Na nih mi kha yes ti si cang tiah ka ti. Ka van hnek pah i ka van chim duhmi hi porhlawtnak ah si loin kan ram le kan miphun caah Bawipa nih kanmah le zawn cio tein kan khua in maw kan peng in maw kan tlang in maw kan miphun ning piin kanmah le kan zawn cio te rian a kan fialmi ti khawhnak te a kan pekmi khi um i cu bantuk cu kan miphun le kan ram caah kan hmanmi kha Bawipa nih cu bantuk thil ti khawhnak a kan pek duh hnawhchannak te cu a si. Mah cu bantuk kan tlolh ahcun Bawipa leirawi timi cu a si bak. Zei ruangah dah Bawipa na leirawinak a ruang a si? Phaisa hna cu a si ve sual maw? Phaisa a duh tuk ruangah Bawi Jesuh Khrih kha a leirawi ti an ti. Judas Iskariot nih Bawipa Jesuh Khrih a zuarnak hi phaisa 30 a si. Phaisa 30 cu Exodus 21 chung kan hmuhmi cu sal kha a thih sual si ahcun sal a ngeitu pa kha a thihtermi a caw le a na nih a suk sual a thihtermi pa nih khan phaisa 30 a liam lai a liamh lai ti si. Phundang kan chim si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih Judas Iscariot nih Bawi Jesuh Khrih a rak zuarmi man kha sal pakhat man si. Phaisa 30. Phaisa 30 cu ka van ka van ka van fianter lai. Fangkhat ah hin denari timi pali um. Denari pakhat cu nili nihlawh tluk khi si. Phaisa 30 tiah kan timi hi thlaruk thlahlawh tluk hrawng khi a si. Kha bia van hal ka van in duhmi hna cu hruaitu hna Bawipa nih innchungkhar kha an pek i ṭha te hruai awkah thluachuah an pekmi phaisa hmuh duh tuk duh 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 tuk ruangah Bawipa nih rian an fialmi tlolh in na biakam tlolh in Bawipa na lei rawl sual maw ti hal kan duhmi a si. Nan Khrihfabu sushi a tuahmi kan tam pah tiah nan ti. Nan sushi sel kai duh ruangah Bawipa kha nan hlaw ve sual maw ti hi i hal bak ko. Nan rianṭuanmi kha pawcawmnak a si ṭhancho cu a ṭha ko. Bawipa zong nih a kan duhpiakmi a si ko. Nan ṭhancho ruangah Bawipa rian vialte tlolh dih in hruaitu nan si mi vialte kha kaltak in hruaitu a si lomi nak i a zual hma deuhmi hruaitu hna nan si si ahcun Bawipa nan leirawi cikcek a si. Phaisa tlawmte hna in Bawipa nan leirawi sual maw? A cheukhat cu ramvai ramvaih huammi na si cun tutan cu meithal mei bak hi cawk ka duh i overtime tam deuh ṭuan ka hau tutan cu meeting zong ka kai kho deuh rih lo a pum zong ka pum kho deuh rih lo tiah meithal cawknak hoi ti hrawng hrang bag cawknak hoi ti hrawng hrang shoes cawknak hoi ti hrawng hrang i Pathian rianṭuan a tlolhmi na si si ahcun nan Pathian zungzal nunnak an petu hna zungzal nunnak midang nih an hmuh khawh ve nakhnga hi ka rian te ṭuan law tiah vel an ngeihtu hna Pathian kha bek luklak meithal luklak overtime luklak selkainak luklak ah nan hlei nan leirawi mah cucu hruaitu hna nih ralring ngai ngai a haumi a si. A cheukhat kan leirawinak tawn a ruang hi kanmah kan duhmi kanmah kan huammi va tuah ruangah khin a leirawimi zong hi kan um tawn. Thadam kan duh ruangah leirawimi zong hi kan um tawn i Bawipa nih an fialmi hna rian hi ihpah zaupah luklak in ṭuan khawhmi rian a si lo. A ruang cu zungzal nunnak rian fawh nan ṭuan cu. Zungzal nunnak rian ṭuan ahcun zeitindah ihpah zaupah tlikpah zampah cun kan ṭuan khawh lai luhlinh tein ṭuan a haumi a si. Luhlinh tein ṭuan a haumi si. Luhlinh te ṭuan ding hrimhrim ah Bawipa nih a rak in thim hnawh chan kha na si ti zong kha van nolh chap ka van duh ko. Johan bia ah khuachia nih Bawipa Jesuh Khrih a rawinak ca dingah khan Judas Iskariot lungthin chungah a hlen tiah timi kha. Bawipa nih an thim i a rian thiang ṭuan awkah an thimmi hi khuachia hna nih kha Hi hi a biapi deuh hi, hi hi biapi deuh hi, hika hin na kal deuh awk si, Khrihfabu rian hna cu zeitik paoh ṭuan khawh si ko ti an hlen sual i na tlolh sual si ahcun tuchun bantuk hi cu khuachia hlennak cu tei caan a si, thlacam caan a si. Johan nih a chim rihmi cu a rak hlennak, a rak leirawinak a ruang hi Judas Iskariot hi zum lotu a si ee tiah a ti. Biafak ngai a si. Bawi Jesuh Khrih kha a zul ve ko i Bawi Jesuh Khrih nih aa thim ve ko i amah nih a zumhmi, a duhmi, amah nih aa bochanmi pa kha Johan nih zum lotu a si tiah timi hi cheukhat nih nan ruahnak ahcun kannih cu kan i sai lo tiah nan ti men lai. Asinain Bawipa nih aa thim ṭung i rian zeihmanh zong Bawipa rian a ṭuan ti lomi, Bawipa zong a bia ti lomi, Bawipa sin zong ah chawva zong a pe ti lomi, Bawipa he pehtlaihnak a ngei ti lomi hna zumtu kan si ko tiah nan chim kho rih lai maw taktak ah? Zumtu kan si ko tiah nan chim ngam taktak lai maw? Hi cu mi tampi ca a si lem lai lo. Minung pakhat hnih ca zongah si khawhmi a si. Kan i ralrin awk kha ka chim duhmi cu a si. Worsby nih a chimmi cu Judah Iskariot nunnak hi a ti. Khrih rianṭuantu aa lawhter ngai nain an lungthin Pathian he aa hlat cangmi hna caah ralrinnak petu a si tiah a ti. Judas Iskariot kong ka chim tikah keimah a ka chim hnawh ko rua tiah na ruah si ahcun mah cu bak te cu Bawipa nih an chim duhmi bak si ko. Bawipa nih an zumh i an bochan i an thim i na leirawi cang, na biakam na lettak cang si ahcun Judas Iskariot hi na ca warning an petu siseh law Bawipa ka hlawt taktak ko cang ṭung, ka hlaw taktak cang ko lah hlah maw ti hi an ruahtertu si hram seh ti hi ka thlacamnak zong a si. Judas Iskariot kong ah hin ka lung a ṭha lo ngaimi cu Bawipa aa ngaihchihmi hi a si. Judas Iskariot kong ah hin Bawipa aa ngaichih. Bawipa nih a timi cu Bawi Jesuh Khrih nih mi fapa Matthai 24 26 24 chungah mi fapa a rawitu caah cun ngaihchia a si ko a ti. Cu pa cu chuak loin rak um seh law a ca hin a ṭha deuh hnga a ti. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka van nolh rih tuah lai. Bawipa nih hin Judas Iskariot hi aa thim bakmi a si. A duhmi, a dawtmi, a bochanmi, a zumhmi si aa thim bak sinain Judas Iskariot nih a leirawi tikah Bawi Jesuh Khrih nih a timi cu mi fapa a rawitu caah cun ngaihchia a si a ti. Cu pa cu chuak loin rak um seh law a ca hin a ṭha deuh hnga tiah a ti. Voikhat cu Bible ca ka rel i zinglei ah Genesis paruk hi ka rel. Genesis paruk paruk panga panga kan hmuhmi panga le paruk ah kan hmuhmi cu ka van rel lai i Bawipa nih minung cu khuazakip ah an ṭhat lo tuk hringhran le an lungchung ruahnak ṭhalo lawnglawng a khah kha a hmuh tikah minung a rak ser hna i vawlei cung i a rak umter hna kha a ngaih a chia tiah a ti. Ah, ziah maw cu ngaihchiat cu tiah ka ti. A van ka van rel chap i aa ngaichih timi ka van hmuh i a van peh rih nain ka peh kho ti lo. Minung a ser hna i a ngaih a chia i aa ngaichih timi kha ka lungthin chungah vuk te a chuak i Bible ca zong a ka pehter kho lomi cu biahalnak cu zeidah a si ka ti si ahcun Bawipa nih hin pastor a ka sitermi hi aa ngaichih ve hnga maw ti hi biatak tein khua a ka ruahter. A ther in ka ther si. Atu chun zong ah hin maw cu cu a phi na pe cang maw Bawipa cu tiah ka hal law a phi zong hi pek awk zong khi ka hngal bak ve lo. Bawipa nih thim awk tlak ka si maw ti cun ka si lo. Sinain cu bu te cu a ka thim ko i thim awk tlak si lomi te kha vel a ka ngeih a ka thimmi kha cu ti cun um ko ko Bawipa a lung ka tling a tling lo ti a chim ngam ding dirhmun ah khin ka si hrimhrim lo. Atu tiang zong hi ma cu a phi cu ka ngei ve hlei lo sinain tu chun caan ah chim ka duhmi cu Bawipa nih chungkhar a rak in dirhpiakmi hi aa ngaichih hnga maw ti hi nulepa hna hal kan duh ko hna. Fanu fapa hna thluachuah an pekmi hna khi rian le khai lawng te kaltak in inn zuat saṭil bang mah pi lawng umter awk Bawipa nih a kan pekmi a si hrimhrim lo i Bawipa nih fanu fapa hruaitu awkah an thimmi hna Bawipa nih fanu fapa an pekmi hna hi aa ngaichih hnga maw ti hi biahal kan duh bak ko hna. Khrihfa upa minung 16 ka thim hna i khi hna panga ka rak thimmi hna khi cu kaa ngaichih bak ko tiah Bawipa nih a kan ti sual hnga maw ti khi cu ka ruat bak ko. President worship team ah a ummi pawl hi talent a ngeimi nan si. Bawipa nih hin khi ka fanu khi ka fapa hlasak thiamnak talent music thiamnak talent ka rak pekmi cu kaa ngaichih tiah timi kan si sual hnga maw ti khi cu ka ruat bak ko. Mino hruaitu hna zong mino hruaitu dingah ka rak i thimmi hna hi kaa palh cang ko lo hlah maw? Thim lo te hin rak um hna ning law hi Khrihfabu hi a rak ṭhawng deuh hnga tiah timi kan si sual hnga maw ti ka cu ka thinphang ko. Nu le hna zong cu ṭhiamṭhiam cu si ko. Mission upa zong, men upa zong kan i hlei lo, building upa zong kan i hlei hlei lo. Pathian sinah kan si khawh tawk in kan i pumpek lo paoh cun Bawipa nih hin hi rian te a ka zaangfahmi te hi atu hin bia hi va ka chim seh law ka hmai ka thin dir seh law ka pa na rian ka ṭuan piak na rian kan ṭuan piak mi na lungtling ma zeitin dah na hmuh te khi val ning law ah ka fa nangmah kan rak thimmi cu kaa palh cikcek ko te timi hi minung pazat dah kan si hnga ti khua ka ruat ko. Miphun le ram ca zongah thil ti khawhnak a kan pekmi cio tete um i kan miphun le kan ram ca kan thazaang chuah loin kan thazaang kha a dang dang ah kan chuah tikah Bawipa nih a rak kan pek hnawhchan fimnak, thil ti khawhnak, ngaihchiah chawva hna hi a pingpalo kan hman tik Bawipa nih ah hi ka fanu ka fapa kan ram le kan miphun hruaitu ah ka rak thimmi hi cu ka ngaichih ko tiah minung pazat khi dah a kan ti hnga ti hi hi cathiang kan theih tikah hin a kan cawnpiaktu si hram seh. Bawipa hi Judas Iscariot nih a leirawi tikah hin mah cu a leirawinak cu ṭih a nung ngaingai. Judas Iscariot nih phaisa 30 in a bawipa a zuar i nang tah na bawipa zeizat in dah na zuar ti kha nangmah te nih naa theih lai i Judas Iscariot nih phaisa 30 in a zuar i phaisa 30 a miak ti ko sih. Sinain a nunnak kan zoh tikah zohchia ngai ngai in a nunnak a dong. Bawipa a zuarnak phaisa 30 kha thlaruk hlawh su a tam ngaimi a lo ṭung nain a nunnak a donghnak ah cu phaisa 30 cu a hlonh a ti. Bawipa na zuarnak na hmuhmi ngaihchiah chawva vialte kha san a tlai te lai tiah ruat hrimhrim hlah. Bawipa na zuar ruangah na hmuhmi na phaisa hna kha Judas Iscariot nih lam cungah a hlonh bantukin zeihmanh santlai lo ah a hlonh dih ve te ko lai. Ka fanu ka fapa ruangah rian ka ṭuan ni na ti men lai, phaisa tam deuh kan khon khawh nakhnga ca tiah cu thil cawk ka duh ruangah tiah Bawipa rian kha ṭuan loin hruaitu rian kha tlolh riangmang in Bawipa na hlawtmi phaisa kha a ṭhahnem te na ruah men lai na makha phaisa kha zei taktak hmanh ah hman tlai loin lam cungah hlonh sawsawhmi ah a cang te ko lai. Bawipa a hlawt caah amah le amah aa that. Bawipa hlawt ti hi biapi ah a ruat lomi caah cun zeihmanh a si lem lai lo. Sinain ralrin pek kan duhmi hna cu Bawipa hlawt tiah kan timi hi Bawipa nih nunnak lak khawh dawkaw kan si. Bawipa ti kan timi hi a sawhsawh a si lo. Cu Bawipa cu zeizong vialte ti khotu Bawipa a si caah cu Bawipa nih cun zeitik caan paoh ah kan nunnak a lak khawh. Cu ruangah cun Bawipa kan ṭih, Bawipa kan zah, kan huam lo zong kan in Bawipa kan thangṭhat tiah kan ti lengmang nak khi a si cu. Judas Iskariot cu a tlu, Bawipa cu a hlawt i a leirawi, a zuar, tisa a phoh tak. Sinain a tang rihmi minung pahlei khat an um. Bawipa nih a thim hna minung pahlei khat hna cu Zan khuadei thlacamnak te a rak i thim ve hna bantukin ma cu minung 11 hna nih hehchet lamo ti rian an ṭuan i an i pumpe Bawipa Bawipa tiah an ti a thih hlan lo an thih hlan lo Bawipa Jesuh Khrih rian an ṭuan i mah cu hna rian ṭuannak ruangah cun ni ni chun caan hin nangmah le keimah zong zungzal nunnak kan ngeihnak cu a si. Kum thong hnih lio an rak tuahmi kha mah cu zultu hna minung pahlei khat a tangmi hna nih pumpeknak in an rak tuah ruangah nangmah le keimah zong zungzal nunnak kan ngei i hruaitu ah thimmi hna Bawipa nih an thim hnawhchannak hna hi zungzal nunnak nan Khrihfabu chung dihlak le midang nih an co khawh ve nak a si. Nangmah an thim ruangah minung zeizat nih dah hi hna hi 2023 lio ah ECBC Khrihfabu ah hruaitu an rak thimmi hna ruangah tu chun caan ah hin kum thong hnih a rau cang nain nihin ni chun caan zong ah zungzal nunnak a ngeimi kan um tiah minung pazat nih dah an chim khawh ve te lai. Mah cu rian cu Bawipa nih a kan khinhmi hi si tikah daithlang pathlorh in a ṭuanmi nan um si ahcun Bawipa a leirawimi Bawipa a zuarmi nan um cang si ahcun tutan ni nan sin i ka ratmi hi nanmah ca Bawipa nih a ka thlahmi si lai ti ka zumh. A tangmi minung hlei hleikhat nih he chet lama tiah an van ṭuan i Pathian nih aa tinhmi cu a lim thluahmah ko. Judas Iscariot hi a um ti lo nain Bawipa aa tinhmi rian zeitik hmanh ah a tlolh hlei lo. Hruaitu ah thimmi hna Khrihfabu chung rian ah hin zeihmanh zong nan tuah ti lo, daithlang ngai in zeirel lo ngai in nan um cang men lai nain nanmah lo hin Bawipa nih rian a ṭuan kho lo tiah ruat, ruat sual lai u cih. Nanmah um thengtheng hau lo. Bawipa nih a kan zaangfah rian te a kan khitmi tu kha kan i lawmh deuh awk. Bawipa kan i lawm ko, na rian thiang te hi tluk a sunglawimi zungzal nunnak rian te na khit cahan ka lawm ko ti kan si khawh tawk te i zuam ding tu kha kan rian ngan bik a si. Nangmah lo zong in Bawipa nih a rian a tlolh hrimhrim lai lo. Hi zultu pahlei khat hna hi mifim zong an si hlei lo, cathiam zong an si hlei lo, minak i a rum deuhmi zong khi an si hlei lo cu. Bawipa kha an nunnak dihlak in ah minak kha Bawipa nih a hman hna i an rianṭuannak kha thluachuahnak a pek i vawlei pumpi an lehthal ko. Nan Khrihfabu minung tampi hau lo, minung pahlei hnih hrawnghrang, pahlei khat hrawnghrang hi nunnak vialte kaltak in nan pum nan i pek si ahcun nan Khrihfabu a lu le thal nan leh lawng si loin kanmah Khrihfabu zong nan rong leh dih lai. Lai miphun Khrihfabu zong nan leh dih taktak ko lai. Vawleicung Khrihfabu zong nan leh dih taktak ko lai. Pathian nih aa thimmi hna a tangmi te nih khan rian an ṭuan hniahmah i tuchun hi kan phaknak hi a si. Ca pakhat te an ṭialmi cu Mirang holh in Many Christians say they are committed but they are not involved. They are like the Japanese kamikaze who went on 30 suicide missions. He was not committed but not involved. Kamikaze bombers te timi cu Second World War lio ah Japan le American pawl an i tuk tikah mah hi bomb a thlami Japan pawl hi annih cu vanlawng cung khin bomb an chia i bomb va thlak khi si lo anmah bak nih khin an an vai American pawl tilawng cungah khin an va kal i ti bak khan diving an thut hnawh hna i anmah he an bomb he an vanlawng he thi ding in aa thawhmi khi an si. A fawinak chim cu an nunnak pek ciapi khin an i thawh i mah kha kamikaze timi bombers pawl kha American nih an ṭih bikmi hna an si. A ruang cu annih cu an nunnak an pek cang caah titi va titi va, va zuan len khi hau ti lo a cungpi khin direct pin an rai fung an zuan hnawh hna i an bomb he an vanlawng he anmah he an kang dih an man dih an thi dih kha bantuk kha kamikaze bombers te an timi hna cu si. Atu ka van relmi te kha Khrihfa tampi cu kan i pumpe tiah an ti ko nain cu bantuk aa tel tum lomi rian a ṭuanmi cu zeidah dah na lawh ka ti kan ti si ahcun vei 30 kheng te bom thlak ah ka pum ka pe lai tiah a kalmi vei 30 a thla khomi kha an lo ee ti. Vei 30 cu a si awk si lo cu pumpek te kan ti cang cu a vei khat te lawng kha a si awk si. Vei 30 kheng te bom a thlami nan lak zong hruaitu nan um ṭheo ko lai te ka zumh ko. Pathian rianṭuan ah hin nunnak dihlak sining dihlak fimthiamnak dihlak in i pumpek ding te khi si. A ruang cu Bawipa nih zungzal nunnak a pek ve mi hna ve timi te khi biapi. Bawipa nih zungzal nunnak a pek ve mi hna lawng nih khan zungzal nunnak hi ṭuan khawh si, ṭuan duh si, siaherhnak ngeih si. Bawipa nih zungzal nunnak pe a pek ve mi hna hruaitu hna nih Bawipa nih a kan fialmi kan tlolh tikah Bawipa lei kan rawi a si tawn, Bawipa kan zuar a si tawn. Kan zuarnak man hi zeizat man dah si ka thei lo sinain a zuarmi nan um ko lai. Nan zuar si ahcun Bawipa ka ngaithiam kan zuar sinain a tangmi ah ka si khawh chung na ka fialmi zungzal nunnak ca ka ṭuan lai tiah tuchun caan thawngṭha kan theihmi zong nih hin thazaang thar kan pe hram seh law hi Khrihfabu zong Bawipa nih a thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh.